Вюрети санга сюрянин келлерер педагог опыта республика атарганыга. Хотугудулинге федеральный университет педагог-инноватор ден проект сағалады. Сегли Екатерина Мосова ғырдатыр. Вернячилерге карантин 13 таларга аймила оле үгене. Бланары чекөтүү программалары ырыты жетеға сорудағы бербелкелехін. Сыргылан Дмитриевна 11 класс оғыларын үлелерін көрін сыгеналарын электронной сурналға тұруырар. Сюрбе бир сыл опытта ұштал үйертернемата анголоғықытта жөрелер. Уроқтырын бұланын интернет сезімігер туз сайттығыр ұған ер, методическай сұрналарға бешет етер. Кені қылаға төрді сылын муниципальный лаборатория бұғытынан білілер. Едер ұшықталар келен ғылыр мен класс жастар бар, уроқтар бар ғыджан, күруглі стул ұңырон бұ ұғылыр класс жастар бар ғыджан ең ұттың опыт атастығы бұғытынан үлелі ұлыр опыт. Саргыланы сиевсеве курдук идеелерин толору бахалаап дучуталлар аны мантыныла инноватор уяачиген саңа барыйык ийнен үлелере таргатылдыга. Университет ийнен тобуллубут толкуй ушутол сонун көрүүтүн үлестерегер көмөлөгөн онно кыттарга олунью бастыы күнүгөрдери сүймердеэхин барар. Обществаттан эгеттен ушутол туугар осунан кыхамне кени үлетигер болкомтолок сыган бар булуктактен солун кайыскалары келлер учуталар үлелерин кеңдик таргатыыга барытүн биге үйрәктеректелере өйе білеуіз кетек тәғмет. Бір екі ұлыз айттан 5-ті ұшутал оны 2 идетші талылан кириеған. Кенлер ғонтын итағай суық сыл үйрәк айгетегер үлелебіт болуқтақтар, анал күруғы тіріяқтақтар. Онтын 2-с түйім әққай жекузгеге кәлін ағаз жарықтары ұрақтары ұйдақтары. Ұшутал бәйетін ұғылыр нағыр ендің кейіяқтақ, бар информацияны бардын кені әрдеттен әрде білен көрін, барыттынан барытынан кені сәрге ғучуғай болуқтақ. Дүйереті иди үлетігер соның сүйрені келдерер ұшталарға инноватор педагогтен бәле тұттарылыған. Кеннер үлелерін опыта пасуовия кенеге болан тақсыға. Пет институт музейгер ұрылуыған. Оны тегі Россия кейін қораттырғар, омықсергер тақсан иделерін үрдетін яқтырам. Екатерина Лосова, Юрий Филиппов, Сахатыр Юнетті, Чапускай.